Ырӑ кун пултӑр, мана Марина тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен, чӑваш филологипе культура факультетӗнчен. Ӗнер эпир ҫакӑнта инҫе ҫултан инҫе ҫула тухса килтӗмӗр. Паллах, пире кунта питӗ ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Паян тата эпир инҫе ҫула тухатпӑр. Паллах, кунта пире кӑсӑклантаракан нумай интереслӗ самантсем пулчӗҫ. Пирӗн мӑн асаттесем пурӑннӑ вырӑна килсе курни пирӗншӗн телей. Куншӑн эпир Олег Михайловича пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Пире ҫакӑнта илсе килсе ҫул ҫӳревре савӑнтарнӑшӑн пысӑк тав паллах. Кулянтаракан самантсем те пулчӗҫ паллах. Чӑвашсем хамӑрӑн тӑван чӗлхепе калаҫманни, паллах, пӑлхантарать кунта пире. Салам, мана Светлана тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ те Марина пекех Чӑваш патшалӑх университетӗнче халӗ пиллӗкмӗш курсра вӗренетӗп. Мана чӑн малтанах кунта ҫул ҫинче, ҫул ҫӳревре чӑваш чӑвашла янракан ятсем килӗшрӗҫ. Тӗслӗхрен, Илем юхан шыв, чӑн чӑвашла тата ытти илемлӗ те чуна илӗртекен, кӑмӑла ҫӗклекен тавралӑх ҫыннисем те питӗ тарават кӗтсе илчӗҫ пире. Ҫавӑн пекех ку ялта пире ҫамрӑксем вырӑсларах пулин те, анчах та чӑвашла манманни савӑнтарчӗ. Кун пек ҫӗрпен татах та килсе ҫӳрес килет, хамӑрӑн несӗлсен йӑли-йӗркипе татах та паллашас килет. Аваллӑхӗ пире питӗ кӑсӑклантарать. Эпӗ Лена Спиридонова ятлӑ. Эпӗ Муркаш районӗнчен, Москакасси ялӗнчен. Эпӗ ҫак ҫӳревпе пӗрремӗш раз. Эпир кунта хамӑрӑн ансамбльпе Калинка выступать тума килнӗ. Ҫулӗ вӑрӑм та-ха, но кунта килӗшет. Пӗр ҫак яла Бикмурзина ялне ҫитнӗ. Пӗр кунта питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Алӑсене хытӑ ҫопрӗҫ. Ну, ма ҫакӑнта ял ҫыннисем питӗ килӗшрӗҫ. Халь ӗнтӗ эпир ҫула тухма ҫула тухнӑ. Халь кайӑпӑр Волгоград, ун хыҫҫӑн вара Махачкала и ҫавӑнта тепӗр виҫӗ кун пулать. Хаклӑ телекуравҫӑсем, чунташсем, чӑвашсем, эпир ӗнтӗ халь ҫӗркаҫрӑмӑр Пикмӑрса ялӗнче, вӑл Пенза облаҫӗнчи Ҫӑртталлӑ районта вырнаҫнӑ. Ҫак тӑрӑхра ӗнтӗ вунӑ ытла чӑваш ялӗ. Вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче ҫак Пенза тӑрӑхне вырӑс ортодокс е православи тӗнне йышӑнас мар тесе тарса килнӗ вӑрттӑн, каҫпа, кӑнтӑрла пытаннӑ вӑрмансенче. Ҫакӑнта вара вӗсем питӗ ӗрчесе кайса нумай-нумай ялсем тӑваҫҫӗ, пысӑк ялсем. Вӗсемпе пӗрлех кунта тутарсем те пурӑнаҫҫӗ, ирҫесем пур, вырӑссем пур. Районта чӑвашсем 24 процента яхӑн тӗп районта. Вот райцентрта та нумай вӗсем пурӑнаҫҫӗ. Халӑхӗ кунта питӗ ырӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем ытти чӑвашсенчен кӑшкӑна уйрӑмрах пурӑннипе нумай ҫул хушши хӑйне евӗрлӗ ҫакӑнта кӑна тӗл пулакан чӑваш сӑмахӗсем те час-часах курма илтме пулать. Сӑмахран, вӗсем ҫынна та йыхӑртӑмӑр теҫҫӗ, килтӗмӗр теҫҫӗ. Чӗнтӗмӗр темеҫҫӗ, эпир йыхӑртӑмӑр теҫҫӗ. Е эпир пурте калатпӑр ӑнлантӑмӑр тетпӗр, вӗсем ӑнкартӑм теҫҫӗ. Ҫакӑн пек чӗлхене тӗпчекенсем, ҫавӑн пек тӗслӗхсем тата нумайтарах та калама пултарӗҫ паллах, анчах та хальлӗхе ҫак иккӗшне кӑна калатӑп. Вот кунта ӗнтӗ чӑваш шкулӗсенче чӑваш шкулӗсем пур, кунта учительсем те, преподавательсем те пулса чӑваш чӗлхи учителӗсем халь те пур-ха вӗсем. Хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче тата Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче ҫакӑнти ҫамрӑксене илсе тӳлевсӗр вӗрентсе Шупашкарта. Вӗсем хӑш-пӗрисем ман патра килте те пурӑнса ӗнер пӗрин амӑшӗ килсе вӑл тав турӗ, астӑватӑп тесе. Вот. Ну, халь пӗчӗккӗн куратӑр, ҫамрӑкӗсем вырӑсларах калаҫаҫҫӗ. Ӗнер туллиех вӑл халӑх пулсан та, хӑш-пӗрисем пӗр-ик ача тухса кайни те пулчӗ. Шел пулин те, концерт вӑхӑтӗнчен вӗсем те чӑвашла манса кайнӑ. Ну, проблеми вӑл пирӗн Шупашкарта та ҫавах, кунта та ҫавах. Халӑх пӗчӗккӗн хӑйӗн чӗлхинчен, хӑйӗн культуринчен хӑйне евӗрлӗ лару-тӑрӑва кӗртсе лартнӑ ҫын пек вӑл пӗчӗккӗн. уйрӑлса пырать. Паян халь пире вон кунта ял пуҫлӑхӗ килчӗ, Строгин, Курташов Вячеслав килчӗ, вӗсемпе ӑсатса яраҫҫӗ. Пире ирхине вӗри чей ӗҫтерчӗҫ ирех, пиллӗкрех. Ҫавӑнпа та шкул ӗҫченӗсене, ҫак Бикмӑрса ял ҫыннисене пурне те пысӑк тав тумалла. Паян ӗнтӗ пирӗн вӑрӑм ҫул пире кӗтет. Мӗншӗн тесен пирӗн халь Пенза облаҫӗнчен тухса Саратов, Сарӑту облаҫӗ урлӑ Волгоград патне ҫитсе эпир ӗнтӗ паян ҫанта Атӑл хӗрринче пире ҫӗр каҫмалла, а тепӗр кунне вара ҫитмелле Махачкалана, Дагестана. Паянах ҫитме йывӑр пулать пуль тетпӗр. Май пулсан, паллах, ҫитме пулать. Тен, пулӗ те, анчах та хальхи пирӗн плансем тӑрӑх ҫав Волгоград патне ҫитсе лагерь ӗнтӗ палаткӑсем лартса вырӑн тупса меллӗ вырӑн Атӑл хӗрринче кӑшкӑна канса шыва кӗрсе малалла ҫула тӑсмалла. Мӗнпурӗ пире халь кӗтет 500 ытла километр. Хальхи ҫав пек плансем. Тӑррине касмалла. Тӑррине касмалла. Кирлӗ мар ҫын ку пасарӑн те. Ну, он взял, попер, знает же, что вышло. Так, Курташову машем справа. Прощаемся. Алысайлы ул бире, да? Да, за Саяжем. Щелка даты вот. Кунти Атӑлӑн пӗр юппинче эпир халь вот пӗр виҫсетлӗхе, наверное, кану тӑватпӑр, шурка пӗҫеретпӗр. Шыва кӗретпӗр, ҫӑвӑнатпӑр. Вара паян ҫӗр каҫмасӑрах каяс темӗр Махачкалана ҫитет. Кешне пӑхатпӑр, енчен те кая пулсан, эпир кунта кайран палатӑсӑлах кала пултарать. Маленький топор, это Ырӑ кун пултӑр. Эпир халь Волгоград облаҫӗнче тӑратпӑр. Хитре Атӑл хӗрри, ну, Затон теҫҫӗ кунта. Ну, ирттертӗмӗр, иртсе кайрӑмӑр Камышин хула кунта инҫе мар. И ҫитетпӗр халь Волгограда. Камышинпа Волгоград хулисем хушшинче. Пӗр каҫ пире лайӑх кӗтсе илчӗҫ Пенза чӑвашӗсем, Пенза облаҫӗнчи Неверкин районӗнчи Пикмӑрса ялӗнче концерт лайӑх патӑмӑр. Ну, пире ситерчӗҫ там, питӗ аван пулчӗ, концерт питӗ чаплӑ пулнӑ. Эпир вот ҫур, ҫур, ҫурҫӗрччен юрларӑмӑр, ташларӑмӑр унта, пирӗн Шуҫӑм ансамблӗ те. Вот. Ну, паян вот пыратпӑр уже малалла. Вот кунта вот шӳрпе пӗҫертӗмӗр. Альбина Федорова пӑрчӑкан пирӗн тӗп повар, опытный вӑл повар, шеф-повар та ӗҫлет пулса, и кунта та. Пирӗн вот хамӑр хурансенче шӳрпе те, чей. Халь вот ларатпӑр, каятпӑр Волгоград енелле. Кайран унта калмыксен сезенхир пуҫланать. Унта тен каҫ, ҫӗр каҫӑпӑр унта, те Может быть, ҫӗрле каяҫҫӗ автобуссем эпир ҫывӑрӑпӑр унта. Ну, паян Махачкалана ҫитместпӗр. Вот Астрахань енелле кайран тивет кайма. Ну, Астраханя кӗрепӗр, кӗрместпӗр, Ульяран ыйтмалла. Ну, Иран уже пирӗн шанчӑк, шанӑҫ, эпир Махачкала ҫитмелле, пире вот Ульяр каланӑ тӑрӑх, унта Нугай халӑхӗн президенчӗн пире кӗтсе илмелле, ӗнер шӑнкӑравланӑ уже терӗ вӑл. Вот. Потом унта палатка лагерь Махачкалара, Махачкала хӗрринче, Каспий хӗрринче, тинӗс хӗрринче лагерь тумалла, и унта пулать каҫӗ Дагестанпа чӑвашсен, ҫамрӑксен туслӑх, туслӑх каҫӗ пулмалла. Вот пока йӗркеллӗ плансем тӑрӑх пыратпӑр. Пӑтӑрмахсем ҫуккӑ, пурте никам та чирлемен-ха. Пока йӗркеллӗ, маттур. Вот Ульдияр эпӗ ятарласа каласшӑн, вӑл лайӑх организатор. Уже ик иккӗмӗш хут уже кашни ҫул тухатпӑр. И вот каласшӑн, вот маттур Ульдияр вообще. Организатор вӑйлӑ. Ҫакӑн пек канаҫу ялан ҫак чӑваш ҫамрӑксен сӑвар пӗрлешӗвне. Ҫапла. Вот снимайте Волгоград. Город-герой Волгоград. Да, Слева. Сейчас нас там ждать будут, что ли? Да, да. Они там уже. Тысяч, что ли. Радиатор поменяли, все, френ закачали, моторчики поставили. 210 километров. Вон, посмотрите, девочка в белых шальварах идет. Видите? Это шальвары, да. Такие. Ҫӗрле ҫумӑр ҫурӗ, ҫиҫӗм ҫиҫрӗ, хӑрарӑмӑр кӑштах. Анчах та питӗ ҫитрӗмӗр, пире кӗтсе илчӗҫ. Халь малалла мӗн тумаллине кӗтетпӗр. Пурте картишне кӗреҫҫӗ, та картишне кӗретпӗр. Ногайсен ялне кӗтӗмӗр. Пире кунта вон Ногай халӑхӗн конгресӗн пуҫлӑхӗ Янгурчи Аджиев кӗтсе илчӗ. Халь тата кумыксем килмелле Зелимхан бей, пирӗн юлташ. Вот, халӗхе эпир ӗнтӗ пӗлтересшӗн патшалӑх органӗсене эпир ҫитни пирки. Ҫавӑнпа та кайран кӑна вӗсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн паянхи пирӗн кун йӗрки программи паллӑ пулать. А кунта инҫе мар тет мӗн пур? Ӗлӗкхи авалхи сӑварсемпе ҫыхӑннӑ вырӑн Коктебе ятлӑ. Вара ҫанта кайса паян инкӗпен тӑватпӑр. Калаҫнӑ хыҫҫӑн халӗ паллӑ пулать. Кавказра пӗрремӗш хут тӗлӗнмелле кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать халӗ ҫак самантра ман чун-чӗрере. Вӗресе тӑрать, тапса тӑрать темелле. Эпир малтан телевизорпа ҫеҫ курнӑ пулсан, илтнӗ пулсан Хасав-юрт, Баба-юрт, Кизляр сӑмахсене халӗ ҫав вырӑнсемпе хамӑр иртсе кайрӑмӑр паян. Кунта хӑйне евӗрлӗ ҫут ҫанталӑкӗ, хӑйне евӗр ҫынсем пире кӑмӑллӑн кӗтсе илчӗҫ. Ҫак паян виҫҫӗмӗш кун чун ҫӳрев. Ҫынсем автобусра ывӑнтӑмӑр та тесе калаҫҫӗ. Анчах та ман пӗр ывӑннӑ туйӑм та ҫук. Каҫпа та ҫывӑрас килмест, кӑнтӑрла та ҫывӑрас килмест. Пӗтӗмпех пӑхса пырас килет. Мӗнле-ха кунта ҫут ҫанталӑк? Мӗнле выльӑхсем ҫӳреҫҫӗ? Качакасем ҫӳреҫҫӗ, ӗнесем, хӑмӑш кашласа ӳсет. Ҫут ҫанталӑкӗ пирӗнни пек мар. Акӑ, сӑмахран, халь ҫакӑнта ҫурт тунӑ, хуралтӑсем нумай ҫакӑнта. Вӗсене саманран тунӑ. Эпӗ кӑштах ӑнланатӑп ӑна. Тӑмпа улӑма хутӑштарса тата унта ӗне пӑхӗ те яраҫҫӗ, ӑна та пӗлетӗп. Ҫакӑн пек тума пулать. Кирпӗч пекех вӗсем, ӑна типӗтеҫҫӗ питӗ вӑйлӑ. Вара хӑйне евӗрлӗ хуралтӑ. Ку вот саманран тунӑ ҫурт. Тул енчен кирпӗч хураҫҫӗ те питӗ ҫав тери илемлӗ ҫурт пулса ларать. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ҫак чун ҫӳреве йӗркеленӗ ҫынсене. Питӗ пысӑк тав. Уйрӑмах Светлана Васильевна Асамата вӑл мана чӗнет кашни ҫул айта-ха, айта-ха тесе кӑҫал ман шӑпах отпускпа пӗр килчӗ те ҫакӑнта килмех шутларӑм. Ҫав тери савӑнатӑп, халӑх пурте кӑмӑллӑ пек туйӑнать мана. Питӗ пысӑк тав сире те, Илтемер, питӗ пысӑк тав. Олег Михайлович Цыпленков ӗнтӗ вӑл, паллах, ҫак чун-чӗресене йӗркелекенӗ, чи вӑйлӑ йӗркелекенӗ. Вот питӗ пысӑк тав сӑмахӗ пурне те. Телекуракансене паллаштарӑр-ха тата хӑвӑрпа. Эпӗ Роза Трофимовна Деменцова, Чӑваш Ен наци радиовӗн редакторӗ. Кунта ӗнтӗ чун-ҫӳрев тӗрленчӗкӗсем хатӗрлеме килтӗм. Алӑра диктофон, ҫыратӑп, автобусра ҫынсене калаҫтаратӑп, ыйтса пӗлетӗп. Тӗлӗнмелле кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать чун-чӗрере. Тавтапуҫ. Тӑвансем, чӑвашсем, ӗнтӗ питӗ тӗлӗнмелле япаласем куратпӑр эпир ҫакӑнта. Ак тӗнчех куртӑмӑр, пӗр лешӗнче урам лешӗнче савӑнран тунӑ ҫурт. Тӗлӗнмелле хитре илемлетнӗ ӑна. Унсӑр пуҫне ак ҫак вӑл, ҫакӑ карта шалӗнче унта тӗлӗнмелле чаплӑ ҫуртсем лараҫҫӗ. Пысӑк ҫурчӗ, ун тавралла хуралтӑсем. Унсӑр пуҫне ҫакӑ, ҫак хуралтӑ тавралла ак ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ питӗ илемлӗ хулӑм мӗн тунӑ? Ай, мӗн темелле, карта темелле ӗнтӗ ҫак тавра. Вӑл хӑйне евӗрлӗ крепость пек. Вӗсем авалхилле тунӑ. И мӗнле ӑста тунӑ ҫакна, каллех ак ҫавӑн пек яка чулсене пуҫтарса, пуҫтарса пуҫтарса, ҫавӑн пек илемлетсе, хӑйне евӗрлӗ орнамент туса илемлетсе, ҫавӑн пек каллех ак ҫавӑн пек тӑршшӗпех вӗреннӗ ҫавӑн пек. Леш чечене тӑршшӗпех ҫавӑн пек вӗреннӗ. Вӑл каллех халӑх пултарулӑхӗ не кӑтартать. Илеме халӑх та илеме юратать. Ҫак чулсенчен те вӗсем хӑйне евӗрлӗ илемлӗ ҫавӑн пек хӑйне евӗрлӗ хӳтӗлев карти тунӑ. Вот тӗлӗнтермӗш япаласем куратпӑр, савӑнатпӑр ҫавӑншӑн. Чӑта, ҫак япаласене пирӗн чӑваш чӗлхипе кӑтартас пулсассӑн питӗ хитре пулмалла. Тӗлӗнтермӗш япаласем курса тӗлӗнсе каппӑр ҫакӑнтан. А кунта та ҫак йӗре шӗвӗрлӗ темле пырать. Чӑваш тӗрринче ҫак япала сӑнанмасть-и-ха? Чӑваш тӗрринче те пур ку пек япаласем. Анчах ҫав пек пысӑк каплансене пӑхӑр-ха, пысӑк каплансене кусене пуҫтарса килнӗ таҫтан, пуҫтарса килнӗ тата вӗсене вӗт-ха ҫав пек ҫыпӑҫтарса пынӑ, ҫыпӑҫтарса пынӑ, хитре ҫыпӑҫтарса пынӑ. Хитре пултӑр тенӗ. Вӗсене ахаль те хума пулнӑ, ахаль те. Апла пулин те вӗсем ҫав пек хӑйне евӗрлӗ орнаментпа, хӑйсем пек орнаментпа тунӑ. Вот каллех вӑл ҫын вӑл, пурӑнакан ҫын, илеме юратнине пӗлтерет. Ахальтен кӑна хупаламан, илемлӗ купала, куҫ куртӑр, савӑнтӑр тесе тунӑ япала. Чуна савӑнма. Хамӑра пурӑн чухне илемпе илемленсе пурӑнмалли япаласем тӑваҫҫӗ ҫынсем. Пултаруллӑ ҫынсем, тӑрӑшуллӑ ҫынсем, пурӑнас текен ҫынсем. Мы просто очень удивлены тем, как вы оформили ограду вашего дома. Да, это уже старая ограда. Это старая ограда? А сколько лет тому назад она сделана? Около 30 лет назад. А кто делал? Ваши родители или вы сами тоже? Бабушкин дом. Бабушкин дом? Да. И сколько у вас здесь построений в этом доме? Было 4, сейчас Это значит 4, это 4 семьи? Нет. Одна семья. Одна семья живет здесь. Одна. Что вы держите здесь? Какой скот или что? Что у вас есть? Да, держим коров, там, птицу. Коров, птицу? Да. Ага. А вот эти вот камни, они, вы, вы где их брали, эти камни? Да, это местный камень. Мне раньше обычно строили фундамент, до сих пор ложат из него. Фундамент. Да, он где-то здесь у вас, где-то Нет, добываете это его сами? привозят оттуда, с карьеры здесь, ну, в сторону гор. Там, А в сторону гор есть карьеры. Да, И да. вы специально их привозите сюда? Ну, их привозят, да. Это у всех или только у вас? Почему? Есть уже. Это вот тоже старый забор. У кого сохранился, вот есть. Сейчас обычно из нее не ложат. Сейчас уже не ложат из нее. Потому что это очень труд большой, да ведь? Ну, конечно, это тяжелый камень. Тяжелый камень, тяжелый труд. Но зато очень красиво. Мы сразу обратили внимание. Да. Спасибо, молодцы. А вы откуда приехали? Мы приехали издалека, из Чувашии. Есть такой город Чебоксары, прямо на Волге. Вы там были когда-нибудь? Не, я слышал. Со мной Слышал? парни работали. А, Чебоксары. а, с На Чебоксары Дальнем работали. Востоке. ну, Мы чуваши. Очень приятно. А вы? Мы дагестанцы. Вы дагестанцы. Очень приятно. Вот видите, как вас звать? Меня Арслан зовут. Арслан зовут. Вас? Ар- э, меня зовут Светлана. Арслана у нас с чувашского языка это лев по-другому. Лев Арслан. А Светлана это светлая девушка по-другому. Чудо-би по-чувашски. Вы только приехали, да? Да, только приехали. Тин кӑна ӗнтӗ Янкурчипе калаҫнӑ хыҫҫӑн тата патшалӑх ҫамрӑксен ӗҫӗпе ӗҫлекен комитет пуҫлӑхӗпе калаҫнӑ хыҫҫӑн паянхи кун планӗ кӑшт пулсан ӗнтӗ ҫакӑн пек курӑнать мана. Халӗ эпир кунта Кок-тӗпе текен тӗлте ӗлӗкхи авалхи сӑварсен ҫӗрӗсен варринче вырнаҫнӑ тӗлте Варачан тесе ҫырнӑ юпа лартатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак сӑвар кунсен уйрӑм патшалӑхӗ ӗнтӗ вӑл ҫав патшалӑхӑн тӗп хули Варачан ятлӑ пулнӑ. А кунта вӗсем лартса хӑварнӑ хӑй вӑхӑтӗнче питӗ вилӗ курган, паллӑ курган. Ҫав кунта инҫе мар пурӑнаҫҫӗ Ногай халӑхӗ. Вӑл кургана эпир юпа лартатпӑр. Янкурчи каланӑ ӗнтӗ, вӑл юпа яланах кунта сыхлӑ пулӗ, ӑна сыхлӗҫ ногайсем. Вӗсем пек ҫав вырӑна тесе каларӗҫ хуҫисем. Ман шутпа тесем тӗрлӗ енчен шутласа каланӑ япалапа пирӗн шухӑшлама килӗшмелле пуль тетӗп. Вара ҫантак эпир пусатпӑр така, тӑватпӑр чӳк ваттисене асӑнса, апат ҫитеретпӗр ваттисене, ларса ҫиетпӗр асӑнса. Ун хыҫҫӑн вара унта шыв пур, канатпӑр. Каҫ кӳлӗм вара пирӗн Сулак хӗрринче, Каҫ Пинес хӗрринче пире параҫҫӗ лагерь вырӑнне. Вара унта эпир палаткӑсене лартса паян ҫӗр каҫатпӑр. Хальлӗхе ҫакӑн пек план. Ыранхи кун планне ыран калаҫатпӑр. Телей пултӑр!